Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sore bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat sore semuanya. Saya mau unboxing obat batuk. Obat batuk berdahak. Salam. Waalaikumsalam. Jangan ngomong dulu. Ini lagi itu bikin video. Kok lewat situ? Wood. Bagus ini buat ini. Udah saya pakai dalamnya. Kamu mau dibikin masuk video? Duduk di situ. Nih obat dalamnya udah saya minum. Nih bagus. Ini dari kulkas udah saya minum nih, tinggal dikit. Bagus nih. Batuk berdahak, batuk karena bronkitis, bronsitis atau bronsitis. Cara pakai dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun. Dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 10 mili 3 kali sehari. Anak-anak 6 sampai 12 tahun 5 mili 3 kali sehari. Peringatan dan perhatian penggunaan produk ini harus perhatian khusus pada penderita gangguan wanita hamil maupun memberikan Jangan ngomong dulu. Mau bikin video tuh apa? Kalau banyak bikin video tuh ini capek. Apalagi kemarin kehapus.
sakit pinggang, duduk mulu. Ini Pak bikin video kalau kebanyakan. Kalau kebanyakan itu duduk sakit pinggang. Awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Diproduksi oleh PT Kalbe Farma terbaik Bekasi, Indonesia. Enak nih rasanya. Terus kolitis, batuk berdahak, hood, ini kayak gini nih. Dalamnya enak terus nih, tuh masih ada 2000. Ini udah taruh di kulkas, terus saya taruh kulkas minum. Ini masih lama, 2023 masih lama, tapi tinggal dikit habis. Ini udah saya minum, tinggal dikit. Udah saya minum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.